ponga metas en su vida. Further your education. Siga su educación. But I pray that God would be center of all those things. Pero yo le digo que el Señor sea el centro de todas estas And when you cosas. put God first, Pero cuando usted ponga a Dios primero, everything falls into place. todo empieza a caer en It su really lugar. does. I can Yo no testify to puedo that. testificar de eso. And here tonight we see a man by the name of Abram. Aquí tenemos esta noche un hombre llamado Abraham. We see in Genesis chapter 12 verses 1 through 9. Génesis 12 del 1 al 9. We see the call of Abram. Vemos el llamado de Abraham. And God makes a promise with Abram for a great nation. Y Dios hace una promesa para Abraham para una gran nación. God makes a covenant with Abram. Dios hace un convenio con Abraham. God makes a promise with Abram. Él hace una promesa con And Abraham. maybe tonight there is some tonight that God has made you a promise. El Señor ha hecho una promesa con usted en esta But you've noche. yet seen that promise come to pass. Pero no ha visto que esa promesa llegue. Church, can I tell you tonight that God doesn't forget His promises? Dios no se le olvida Come on, las church. promesas. God doesn't forget His Hallelujah. promises. Dios no se le olvidan las He's promesas. heard your prayer. Él ha escuchado su He's heard your oración. cry. Ha escuchado su He llanto. hasn't forgotten about that promise He's made to No se le you. ha olvidado ese llamamiento, esa promesa que tiene usted. And in Genesis chapter 12, En Génesis 12, God makes that covenant. God makes that promise. Dios hace esa To Abram. promesa para Abraham. Now we fast forward a few chapters down. Y vamos a darle un poco más hacia Genesis adelante. chapter 15. Génesis capítulo 15. God makes that covenant with Abram. Dios hace esa promesa con Abraham. And now Abram sees a vision from God Ahora Abraham ve una visión de parte de Dios that shows him that covenant. que le enseña esa convenio. Church, sometimes when God makes a promise to you, Cuando a veces cuando Dios hace una promesa con usted, He'll give you visions. le va a dar visiones, He'll give you dreams. le va a dar sueños, He'll give you promises. le va a dar promesas. And Abram sees a vision from God Y Abraham ve una visión de parte de Dios that shows him that covenant que le enseña ese convenio that God has promised him. que Dios le ha prometido. We've said in Genesis chapter 12, Decíamos que en capítulo 12 de Génesis, God calls Abram. Dios le llama a Abraham. God makes a promise to Abram. Dios le hace la promesa a In Abraham. Genesis chapter 15 En now, capítulo 15 ahora, Abram sees a vision from God of that promise, of that covenant. Abraham ve esa visión de la promesa de Dios. Now if we go to 2 more chapters down to Genesis chapter 17. Ahora si vemos el capítulo 17, Just bear with me, we're getting somewhere here tonight. y vamos a llegar a una cosa esta Genesis chapter noche. 17 verses 1 through 9. Versículo 17 del 1 al 9. God changes Abram's name to what? El Señor cambia el nombre de Abraham hacia qué? Abraham. A Abraham. We see that in Genesis chapter 17. Vemos ahí en el capítulo 17. And if you've ever studied that name, the name of Abraham, Y si usted ha estudiado ese nombre, el nombre de you Abraham, come to learn that it means father of the multitude. Llegamos al conocimiento que quiere decir el padre de la I remember muchedumbre. as a little kid, Yo recuerdo cuando era pequeño, we would go to Sunday school class. íbamos a la escuela dominical And we would learn about Abraham. y aprendíamos de Abraham We would learn what his name meant. y aprendíamos lo que decía su nombre, We learned that it meant father of the multitude, father of the many. que quería decir padre de multitudes, padre de muchos. And I remember in Sunday school, Y recuerdo en la escuela dominical, we would sing this song. cantábamos un canto. Father Abraham and many sons and many sons. Any Sunday school graduates? Praise the Lord. You remember that? De la escuela dominical. And I remember I would go to school and I would sing this song in the hallways. Y yo recuerdo que iba a la My friends would iglesia look y at me cantaba crazy. Who's este this? canto en Who's los this pasillos. kid Y se that quién es sings about este niño Abraham? que canta de Abraham. And I remember in Sunday school we learned about his name, the name Abraham. Y yo recuerdo en la escuela dominical aprendimos de su nombre de Abraham. As a kid, I was a curious kid. Y cuando era un niño curioso. And sometimes that curiosity would get me in trouble. Y muchas veces esa curiosidad me metió en problemas. And so I remember as a kid being curious, I wanted to know what my name meant. Y yo recuerdo que como niño curioso yo quería saber qué el Mark, significado what de did mi Mark nombre. mean?
¿Qué significaba Mark? So I remember going to my parents' house back when I was living with them as in grade school, and Cuando estaba en la escuela I would recuerdo get on the computer, me ponía en la casa de mis padres en la computadora and I would wait for that computer to dial up for the internet. y recuerdo que esa computadora se prendía y estaba listo para el Some of you internet. probably have no idea even what dial-up internet is. Muchos de los jóvenes no recuerdan, no saben qué es eso. And I would have to wait. Y me tenía que esperar. I have to make sure my parents didn't get on the phone, because if they got on the phone, they would have to reload the internet. Y esperar que mis padres no se pusieran Some of en you el teléfono like, porque el like, internet what se are you tenía talking que about? cargar de nuevo. Muchos no saben de lo que estoy Finally, hablando. I would get connected, Y al final me conectaba. and I would begin to research what my name meant. Mark. What Y did ahí estaba Mark mean? buscando qué significaba Mark. Remember, we're talking about Abraham simply means father of the many, father of the multitude. Recuerde que hablamos que Abraham es padre de multitudes. God changes Abram's name to Abraham. Dios le cambia el nombre de Abraham a Abraham. Finally, I looked on that screen and I found out what my name meant. Y al final busqué mi nombre y qué significado tenía. And the name Mark Y el significado Mark means mighty warrior. significa gran guerrero. Wow. Wow. I told my parents, man, I'll pick the great name. Y le dije a mis padres, escogieron un nombre tremendo. And I say that because Abram's name was changed by God. Y le digo eso porque el nombre de Abraham fue cambiado por Dios. In church, sometimes God comes in our lives and He begins to change things. Y en veces el Señor viene a nuestras vidas y cambia He cosas. doesn't necessarily change our name, but He changes our identity. No necesariamente cambia nuestro nombre, pero cambia nuestra Because when you are identidad. in Christ, you are a new creation. Porque cuando usted está en Cristo, When usted you es una come to creación the things nueva. of God, God begins to change Cuando things vienen las in your cosas de life. Dios, Dios Does empieza a anybody cambiar cosas remember en su tonight when you vida. accepted God in your life, when you accepted Jesus in your life, things begin to change. Las cosas empezaron a cambiar. God changed Abram's name to Abraham. Y Dios cambió el nombre de Abraham a Abraham. Now we find ourselves in Genesis chapter 17, verses 15 through 19. Y vemos en Génesis 17, God's promise comes to pass. y la promesa del Señor llega hacia el pasado. His son Isaac is born. Su hijo Isaac es nacido. We fast forward now 15 years, Para 15 años hacia adelante, and we find ourselves in Genesis chapter 22. vemos en Génesis capítulo 22. The Bible says there in verse 1, La now Biblia it dice que came en el about capítulo 1, after these things that God tested Abraham, and He said to him, Abraham! aconteció después que estas cosas, Dios habló a Abraham y le dijo, Abraham. And what was Abraham's response? ¿Y qué fue la respuesta? Here I am. Heme aquí. The first thing that I want to share with us tonight, church, La primera cosa que le quiero enseñar esta noche, is iglesia, that Abraham heard the voice of God. es que Abraham escuchó la voz de Dios. Abraham heard the voice of God. Abraham escuchó la voz de Dios. Oh, church, how important it is right now in the days we live in that we know the voice of God Almighty. Qué tan importante en este mundo Amen. que estamos How many viviendo que believe tonight and escuchemos la still voz can de Dios. testify that God still speaks to His people? ¿Cuántos podemos God still speaks testificar to que His el people, Señor church. sigue hablando a su iglesia? And Abraham heard Y Abraham the voice of God. escuchó la voz de Dios. A few years ago, Hace varios años I was living here. estaba viviendo yo aquí. It was a Sunday night. Era un domingo por la noche. I was in my home. Yo estaba ahí en mi casa, I was relaxing. estaba relajado, I was watching football. estaba viendo fútbol. I think the Cowboys were playing. Creo que los Dallas Cowboys It estaban was a jugando. Sunday night game. Era un domingo por la noche. And I remember sitting in my couch, Y recuerdo sentado en mi sillón, relaxing, watching the game. relajado viendo el juego. And I had a coworker. Y tenía un compañero de trabajo. His name is Eric. Su nombre es Eric. And I heard the Spirit of God speak to my life during that time. Y en ese momento sentí la voz del Señor hablando a mi corazón. And I simply heard God tell me, Mark, drive to Eric's house. Y simplemente escuché la voz del Señor que dijo, ves y maneja la casa Remember, we're de talking Eric. about hearing the voice of God. Abraham heard the voice
voice of God. Escuchando la voz de Dios, Abraham escuchó la voz de Dios. And I know God's voice. Y yo sé la voz de Dios. And I knew this was God's voice. Y yo sé que era la voz de Dios. But it wasn't something normally that God would ask me to do. No era algo normal que el Señor me dijera que hiciera. So I had to battle with that. So tuve que tener batalla con eso. I had doubts. Tenía dudas. So God, is this really you? Y Señor, ¿realmente eres tú? Come on, God, I'm watching the game. Estoy viendo el juego. Eric lived on the other side of College Station. Eric vivía en el otro lado de College Station. And again, I heard God's voice say, Mark, y escuché la voz de drive Dios que dijo, to Eric's house. Maneja hacia la casa de Eric. So I got in my car. So me subí a mi carro. And I began to drive. Y empecé a manejar. Get to Eric's house. Llego a la casa de Eric. His truck is there in his driveway. Su troca está allí. Now I'm trying to get back to my home already because I want to watch the game. Y quiero regresarme pronto a mi casa porque quiero ver el juego. I get to Eric's house. I go up his steps and I get to his front door. Llego a su puerta, a los escalones y llego a la puerta. And I can hear the TV in his house Y through the door. Escucho la televisión dentro de su casa. So I get to his front door. Y llego hacia la puerta. And I knock like this. Y toco así. God, I did what you asked me to do. Señor, yo hice lo que tú me dijiste que hiciera. God said, knock again. Y dijo, toco otra vez. So I knocked the second time. Y toqué la segunda vez. A little loud. Un poquito más fuerte. God, he's not listening. Señor, no está escuchando. God said, knock one more time. Y el Señor dijo, toca una vez más. And I could hear his TV. Y escuchaba su televisión. I knocked one more time. Y toqué una vez más. And I knew he was in there. Y yo sabía que él estaba allí. That last time I knocked, nothing. Y la segunda vez que toqué, nada. I said, Eric. Y dije, Eric, Just want to let you know that God loves you. solamente quiero decirte que Dios te ama. That's all I said. Es todo lo que dije. Got in my car and went back home. Me subí a mi carro y me regresé a mi casa. And right when I got home, Y cuando yo llegué a mi casa, Eric called me. Eric me habló. He said, Mark, Me dijo, Mark, I knew you were out there. yo sabía que tú estabas afuera. I didn't answer. Y no te contesté. But I want to let you know Pero quiero dejarte saber that I was just about to end my life. que estaba a punto de terminar mi vida. I had a gun in my mouth. Tenía una pistola en mi boca. That last time that you told me God loves me, Y la vez que me dijiste, Dios te ama, you saved me. God saved me. me salvaste, Dios me salvó. Church, can I tell you that when you hear God's voice, Le puedo decir que cuando usted escucha la voz de Dios, it may not make sense. a lo mejor no hace sentido. It may feel uncomfortable. A lo mejor va a sentir incómodo. But God can do things through you, young Pero people. Dios puede hacer algo por medio de ustedes, jóvenes. It's one thing to hear God's voice, Una cosa es escuchar la but voz it's de another Dios. thing to be obedient to Y la God's otra cosa es voice. ser obediente a la voz And de maybe Dios. tonight you've heard God's voice A lo mejor already. esta noche usted escuchó la voz de Dios. But now God is saying, I need you to take some steps of obedience. Y le está diciendo el Señor que ahora toma unos pasos de obediencia. Here tonight, Abraham heard the voice of Esta God. noche Abraham escuchó la voz de Dios. And what was Abraham's response tonight? ¿Y qué fue la respuesta de Abraham en esta noche? Abraham said, God, here I am. Abraham dijo, Señor, heme aquí. Church, my prayer tonight for us is Mi oración en esta noche es that we would say, God, here I am. Señor, heme aquí. God, if you can use anybody, God, you can use me. Puede usar a alguien, me puede usar. God, here I am. Aquí estoy. If you can use me, God, use me Si me tonight. puedes usar a mí en esta noche, úsame a mí. Abraham heard the voice of God. Abraham escuchó la voz de Dios. And Abraham told God, Y here Abraham le dijo I al Señor, am. heme aquí. Abraham did not just hear God's voice, Abraham no nomás escuchó la voz de Dios, but Abraham was obedient to God's pero voice. Abraham fue obediente a If la we voz look, de Dios. if we look in Genesis chapter 22, verses 5 through 8, Si vemos en Génesis 22, de 5 al 8, the Bible gives us a picture. la Biblia nos da un retrato, The Bible gives us a scene y nos da
a una escena. The Bible says that Abraham and Isaac Dice que la Biblia dice que Abraham y Isaac are going to the land of Moriah. van a la tierra de